Urian akhirnya holongan di bagasan Tuhan itu hatta Yesus Kristus. Berita nauli di kita di bagasan minggu sadarion di enet siat buku lawan di ke apostel bidusia ayat 32 di ayat 40. Soalnya matar surat isi tapai di hukmah dibangun si Tabita. Dungi adong masada di Joppe parutuan sada naposea namargoar Tabita. Pastuanna ije manang Dorcas. Na sumurung mamulahon na dinggan dohot mabahen asini roha. Tongon ma di aka ari marsahi di bana laos mate. Jadi diburi mai bana di beak ko matu bilut pergijam. Alai jonok do huta lida tu huta Joppe. Jadi terbigi matu akadongan si Petrus di si gabe disuruh ma dua halak manokot ibana mangapoi asa humatot ibana roh tumokot nasida. Jadi hehe masih Petrus madongani nasida asa dum sahat ditugihom ma ibana tubilut pargijam. Jadi Roma maka potong ibana saluhut buru-buru nama balu akan natangis ibatuduhot tu ibana ulos dohot abid akan api nauli ngisi Tabita atau orang rap dope dohot nasida. Alai di palau si Petrus manasida saluhutna dugi marsinggang maibana martangiang idok pakkom mabakkei idok ma oh Tabita hehe mahom. Jadi di babidok mamatana dugi dina ni idana si Petrusi udul maibana. Jadi disurduk matanganna pahe hotibana dugi di jauh ma akka nabadiyai rodi akka buru-buru nababalu di pajongjong maibana manguru di jolo nasida dungi sarmai di boto salhut pangisi di huta Joppe jadi torokdo gabe porsea di Tuhani alai nania do leleng na ibana mian di huta Joppe seorang bisa ada halak namar keluar Simon si Pauli kulik-kulik ima sahakna Amu nama nami doh ina nami doh kita sudi nama tunggu di bagas jorol. Sada udah nama carikot di hak Kristenota ima taringot tu haheheon sian amatean. Karena kalau hanguluan na benarari di mata, dia kana persea. Dari bulan hanguluan saja di Portibio kita, alai na marga muse di parada di batado hanguluan di bagasan katok tongon. Duk sabak pumuluta siya Portibio. Ido asal do salah pajamida pagdidarik koren sa sitong nang mulunta di Portibio sa liling 80 tahun, manang 70 tahun, manang lobi. Sa liling mangulo kita di Portibio sa sitong nang mulunta tahun gladiresik doon. Paima masuk kita tuhang uluan na sa sitong. Umma lolo akan matang lukot GL. Gladiresik, omma latihan na perpuji kita, aima basahap tu kita hanguluan nasa liling-liling. Atong bolos ini buhari tutup. Idu asa saya kadok ngulukan sapat kita di Portibio. Kubaran ini songon dia kita madalani mulut di Portibio. Lupa hanguluan si songon lima cepat kita non di hanguluan katok tongoni. Jadi yang menginang saliling mengulu kita di Portibio, ada kesempatan di kita, ada partikian. Aku mana taguai di parasia ini, wala kita para diri. Tu mulu nama noktok si para diri itu hari ini kita. Hari kita mulu nama mutu, mulu dalam tinggal, jalan marhasona. Tutu apa kita? Sada musuh. Nama cebalga di kita imah hamatean. Satu tikir, satu saudara hamatean ini. Ido tok-tok. Nak suboi. Habis kira di jauh. Untuk semua dia petibu tibu di ilmu pengetahuan. Doh akka pengalaman dulu kita. Alai saya mabiar dari kita pada potong hamatean ini. Allah hamatean ini ima saja misteri.
Asudong halak boy mangalu sisa atau rakoni tu kita. Harus juga dia dong halak nah ya mate. Dungi mula ku saya mangulu di patorang-torang tu kita tu sini. Ada dong halak nah ya mate. Tutu mate dungi mula mangulu saya. Tangan dong jual mati tu. Harus juga dia dong semoni mana siapa potongan tanah semuanya mangina. Naruh minggu nong ya mate dungi mangulu saya. Aku terlari nak mau. Kalau salah tu, kalau saya dari jual mati pertibion, nah ya tutu mati. Jalan bulat membunuh, iman harta Yesus. Ibadah apa torak tu hitam. Ibadah apa pahidah tu hitam. Buharu pangalahu ni hamadeni. Jalan dukun ini patorak nama ahado anguduan nasa sektor. Ala nau hado tu harta Yesus. Tuat tu banuatur ilok kata perserte saat Tuhan hati tutus itu tu dari ibadah mati alai ulak mamur juga ido asa berhak imana masyarakat itu kita tarik Tuhan dua asa satu ido asa adong di mana puaso lah masyarakat itu kita odo pangalah uni hamatian namun tidak luar itu harta mari dihidi haluhubungan dohot otoritasna ima buat covid ini kita sederhana waso jadi bata ngapa membunuh memang matsai belgado waso di hamatiani tangis dohita dari dulu kita dalam mengedungi dohita menjumpang kita nah itu kenapa sirangan ala di hamatian tangis dohita dukir kata alani guguni kuaso ni hamatian alai wain ido di taluhot tuhatta arti hide amu dua dengan minuan asa pos itu turu hatta madalan minuan asa unang mabir kita masih tok nama minan atau mana bumat adi kita manang daun kosong bok tu hamateni somong kata dia dia mana bisa behita sahat do kita tu hamatian alai malulung tabo to numai kuaso di hatta mangatasi kuaso ni hamatian ni gabe pos maruhatta madala ni ugo tumu matotong dihita pakirimon dana tabo to ma dopak dia perdalanan ni ngulutta imana sinosohon itu bon dala imana boy maban kita patut marjubilate sadarion marulupuluk ala nong tabo to do waso di Tuhan ta gumugo do insya nasa gugo do waso na adong gitangon termasuk hamatean iro na tayo nang dibagasan truko na manginang tayo di si waso na siya Tuhan ta pertanian si Petrus ala adong sa halak buru-buru na marbuar si Tabita si Dorcas sahalak perempuan dan apalah di bawah di si alani haulion na di baratar berita alani hamoraon na dong ala anak konna na berhasil jala sukses dong alai di bawah di bibir tahun bawah bulu nagok asimiro haimana jala terberita ibana ala siulahon asimiro haimana haimana taberen so alai sadetiki marsahit memang jala laos mate Roma kadungan na akaburu-buru siya diputa nagao buru-buru akan mabalu nau ya majalo asli rohana asi-asi di senibana ay si Pauli Adit Rebana tupa partonu Rebana ibatuduh bema oma adin na ya adin yang sudah ditahu tuhami tikki di ngununa sudah nau ya majalo asli rohana pangurupion na na sidat suyu mangangguhi na sidat ala kehilangan nasi dari sadar ali-ali na burju si songoni alai hamuna hinahulungan martangiang masih Petrus di bagasan turkot di pangido ibana ma gogo waso na siya Tuhan ido asa marwaso ditangihon di bata tangiang na gabi budak magolu si Tabita manang si Dorcas iso amuna manginang wasoi siya Tuhan tadi dan ala haguo di si Petrusi dan kuasa di si Petrusi oleh kuasa di lima tahun ido sa saya tadok di bata nama golu jalan nama gula mar kuasa di bana pangalehon haguluan
Jalan hanguluan ni, hanguluan na tinggan, na marmutu, na bernilai, dan orang guru na idalan ibuti, sapi. Jalan ido na binuan na marhite-hite, barita na ulio na manginang, aheheon, siyan na mate. Mangalih untuk kita pakiriman, asa, lamta kasih tamar pakiriman, nadalan yung buduan. Di Bibeli, adonggo, tulu hari, walau taingon. Di pagulu Tuhan Yesus halak nang mati. Tulu hari yang mana? Kalau tak bikin akhir dia bisa tertai di pagulu si Petrus, si Elia, dungi si Elisa, si Sian si Elia. Iman pada Narubi. Di pagulu si Petrus besok. Martangi yang iman. Dungi ulat pagulu si Sahalak. Duli-duli nomor keluar si Oitikus di pintu 20 ulah orang. Alai tolu hali dipahehe Tuhan Yesus halak nang mati. Parjolo dipahehe lo sahalak duli-duli di hutan nain. Taboto le mangina. Maho din nama duli-duli diri hehe. Walang hata do dilo ibang markuaso di mana panguluhon halak nang mati. Di pangulu ibana do boru ni si Jairus. Tajahadoi Lukas. Dungin apa duluhon dipakai di mana dosa halak nama rokor Lazarus. Ngamate nga ditanong si Lazarus obat tarik. Ubah nga bau. Alay dipikii baru tajah di Yohanes 10 sada amalina. Roma Tuhan ka Yesus tu tanaman itu. Dungi hidup di ayat 75. Dungi dari rumah mata di Yesus. Yohanes 10 sada ayat 25. Menurut saja menginang Yohanes 10 sada ayat 25. Ima salah satu ayat najumepek di Bibel tadi. Ada di sana, maka menangislah Yesus. Ya doa ke Yesus menangis. Menurut saja Yohanes 10 sada ayat 25. Ayo siya menginang. Yohanes 10 sada 25. Kalau ada perkara mai zaman jahat, dungi dari dulu mamatan Yesus. Ada Inggris na jumepek se Jesus wept. Dungi dari dulu mamatan Yesus. Buasa tangis Yesus. Na tangis do Yesus ala nau mati si Lazarus. Ala ni hamatean do tuma tangis tuata Yesus dari dulu kan. Daom hamunalan do. Dan ala ni hamatean ni dari dulu Yesus. Kita do naik ke dari dulu. Kita do mengadungi mulut Jepang hamatean. Ala mulut Tuhan Yesus dirok penison dari dulu mamatan Yesus. Ala sadari di pangulu ibana si Lazarus. Laos disadari do partuk-tuk. Ala Paris do si foto surat naik ke pamateon na Yesus. Baik ko kau zaman ini. Sadari di pangulu ibana na mate kebe bulan mangul. Sadari do disakapi portion lao pamate ko dimana. Sadari di pangulu ibana partul gitu hanguluan ni. Tapi disakapi portion lao pamate ko. Ido asa tu manangis Yesus, manangis si pertibion, manangis si perroham ni Zolma, na sayo pamadehon, mangago. Alam mo Tuhan ta, roha panguluhon bilang. Paulak kon, asa mulak mangulu dalam masa pertumbuhan. Ido asa tu manangis, sedang ala ni hamatan si Lazarus Yesus tangis. Hai di boto ibana do, boy do panguluhon. Dan ala ni hamatan, alai ala ni perroham di pertibion. Ala ni parrohaot ka. Di 21 matangis Yesus. Amo namang roina. Ala ni perjolo di minggu jubilation sosohonot tomat kita. Asa marroha panguluhon mahita. Ay roha na panguluhon. Roha na mangalihot pertumbuhan ke Tuhan Yesus. Haro na berpikir. Mula jupang di kita hata nama keheman. Hata namanya mangati man. Mula hata mangarehei. Atau mandem bocol mah apa langurane tak pula rekod pas sekolah di situ. Dan ada dua video tadi. Wama saci rohannya. Walau haji rohan terbaik rohan tak, ilo rohan tak mau sahari dalam kata tai tromping santi mana sih? Ima mau lalai itu di rohan. Itu kan? Kalian mau Tuhan tak? Buhado pamuluhon, buhado pahitsaton. Aina yang kaulah nama kita.
asa sudah hatatan, sudah papahinatan, sudah parsido hototan, naik manyan panguluhon, pahehehon, hatatan menyemangati padubuhon rohan-rohan, unang amatehon, unang mampahin diri, mau semangat itu, alay justru pahehon. Nang di bagasan seperti kinawanginan, pikir relevan dapat Tuhan. Kalau naik kita sangat alay unang pola taurui sangat dilongan. Unang dari taurui asang dilongan. Idura itu pati. Pabiga oleh tadi. Dan jadi bawa-bawa atana itu taring dilongan. Dan jadi oruan sangat dilongan. Apalagi menurut kas binoto. Nama itu kan pati pasiahoni. Jadi hata, nah dua siapa mengatau hata nama tujuan, hata nama kehemat, hata nama ngapulinan, unang hata nama merusak hidup. Kalau naik belga kita manginang, belga mah, bunggal mah kita, terberita mah kita dengan alami. Unang naik belga kita, tapi kita kayak dongan. Saudara naik, jangan menjatuhkan orang lain. Jadilah besar tanpa harus mengecilkan orang lain. Kayak dikina mau dalam malas dalam salju kita di Portugal. Main kita di atas tanah dikina itu orang tanah kita. Jadi jangan mengatakan naik jam roha. Kalau naik sangat kita, naik hormat kita, tak pola gitu orang sangat hidungan. Tapi naiklah dengan alami, pikir relevan dengan saat itu. Roha nama kehei, roha nama muluhon, imarang si hawuluhon tak. Ay ido pakropon di kuaso hawuluhan na dinuan Tuhan. Kedua ko nama ginang, turpuk jami taon patuduhon tu kita. Adok sada burbur, namar kuas kita kita. Nabur suriban, so nahurut makin daga alani hamorona, alani haudionna, terberi dewan. Alani parasi rohaut, ading ganu ni rohana, nabi natupang. Gabi di ngocol main, gabi di patiat to ni mana ini, saliling huluna, nandung mate na ingoton ni jol mamay. Adong di mana legacy, adong di mana warisan, dileho di mana tiat-tiana, susubing jol mana hiaman at dailan na di bumalihan. At sa rekod do tiat-tiana sa mga namangina. Legacy, oleh dok legacy, kapatan na umat ciri-ciri di kepemimpinan sikap ni sasahala. Kalau masa di si Habibie, kamu tahu legasi ni si Habibie presiden demokratisasi. Kalau masa di si Gus Dur, kamu tahu kalau si Gus Dur mengutamakan kesetaraan dong, sama rata, sarupa do hak ni sudi warga negara di Honjol, mamai. Ahal legasi ni si Jokowi, sadok na penting sejahtera masyarakat, umat, rumikot kepentingan umum. Omal legacy, warisan. Dung salpu belana, ingoton nijol mamay. Sarupa sama si Davida. Nampe nga mati si Davida. Alay, sudia kanungan mangangguhi na siya. Diingot dengan basang. Ima legacy. Ima tiat-tiana. Warisan. Nasubuhi halubah nijol. Hamanginang. Harus sugali. Disuko sa sahara. Sa detik. Walau mati kita. Atar ahamaduhong mihalak taringan tu kita. Kalau kostang kita bukan disikan, Roma jol memangapu yang ayah nakutkan. Di sini pehidat lain na luasal. Di sini kita ada tamu dari sudi. Roma jol memangapu yang ayah nakutkan. Atar ahamaduhong tu kita taringan tu kita. Dohonan dan berani na buju nama tahu. Na buju ingat tahu. Haru hati dah kolonizol makanan untuk kita kalau mati. Manang doon na dong, berbeda-beda dong. Manang dingojol madu kita ala ruani pangalaho. Haru doon na tayo untuk kita. Doon na kita halap na ringgas marminggu. Haru sifatnya tunot taman na sigo to ni hawak yang nakota generasi dung salpu kita. Jadi macam ikut tuan. Diboto si Petrus dong. Adong go legacy, adong go warisan, tiap-tianan si Tuhan Yesus. Di bawah ibana do, ibere ibana do, waso di hangguan na binuan Tuhan.
Ido sabarani na namangin Tuhan te. Ido teak-teanan no marga si ingoto ni jorma do sudia kana perse. Ala dia manginam hita pe di partikiano disumbuni do rohatta. So na toras sita. Ahama pateak tonotta tua kaina ko. Ahama si ingoto ni anak kota pinoparta taringot kita. Ahado si barita hononna si turi-turi honot onna di budian ni ari. Songoy do nang song luas di budian. Di huriyaw. Yung tadalan, kung ano padalan dikyo. Amajuon na hatok. Situasi na terus berubah-ubah. Ngati na berahi kita mamikin. Aha mananaing patiat tonotta tu sudut namang itu. Itik ulit tau, itik tau. Aha manaboy tapi kiri gabi sada warisan. Nasuhuy ubah menyakan generasi dukun kita. Ikut pakiot tama partikian. Lahu maulahon na dinggan, maulahon na si diroha, si ingoton. Asa unang gabi di sosori yan akot. Unang sosoan di generasi dukun kita. Aladang tapakke partikian. Kupikir haroroh kudusan namanginan. Kehadiran kudusan pos rohanku, mulus sudi kita, sudi luas di kuliah masih terpaham. Basa dari rohan, boleh kita patu paham, lalu kita dinggat di kuliah kau. Rim tahita, boleh kita patu paham mengumpuli tiap kepeningkatan waktu besok itu kata di kuliah. Kalau tak sakabi di minggu-minggu nengro, waktu kau tak mampu pertanyaan di bagas di luas di kuliah, ibe sadada. Sebuah itu pada dalam takas par seorang dan tubuh. Na rasul kita luas di dunia. Dakya gumogo siya dulu ni Gulion mamutar par sa oras iso. Siyan kita sendiri. Jadi kalau kita sama sendiri, kita sama kita do. Dan masyatusan terbuhama kita lau patu pahon sa ini. Jadi bulu lustro kita, bulu sada kita, bulu kita patu pahon sa lubuk nama kita. Tugas sudison, harorok sudison, odo buhoto. Mengawal dalam mastihon, ia persorat kau, ia huriat kau. Sudah kita nak punasa. Jadi dan lomo-lomo ni sasahala kesan. Tugas sudah mastihon. Dan arung bui manang sahala pe manang ise pe, pajok sok karajawan maksud. Kusudido kita punduk tu aturan. Tu akar ketentuan lah. Sepakati bersama. Jadi sudah kita masih dohon ikut ambil bagian aman kau ina Malaysia dan saat ini mau bilang sudah sektor sudah ruas di Huria rap karena punah dan kita di Huria jadi bulu sadaro hatta tawaris somma apa tiap temma legasi homma saya ada marga tubuh dia nyari alani aman kau ina sudah mahindar ruas di Huria masih itu doa pasal tu Gulu para siruhawan. Tapi memang istilah menjokon gajah mati meninggalkan gading. Harimau mati meninggalkan belang. Manusia mati meninggalkan nama. Nama guaraha mananai adi konutan. Berusaha mulut dan berbiul. Alasan ini diluas debata kita mengulang laut tapar kasih yang baik. Ayo mahakan itu harta Yesus. O mazami tak pernah berjuang dengan mengucapkan zon. Tayo matoktok Yohanes sia ayat 4. Ditiki ada usaha nama itu di pamalan Tuhan dan Yesus. Mabitung siya nari hati tubunan di suposisian nama guru. Isi do namar dosa di son. Kalau mabitung gimana? Dosa ni ibana do manang dosa ni natraskan. Asa gabi ayon na cacat ti hasil son. Alay aham alus di Tuhan. Dan dosa di mana? Dan ala dosa di naturas. Alai asamar hite di mana? Saud ulawan di mana? Itu Yesus Yohanes siya ay opat. Alani sagiling arian ikut ulawan tado ulawan di damang namar suluang ay na Roma borngin dan buhay di mana bisa mangulaw-ulaw. Selama hari masih siang kita harus mengerjakan pekerjaan Bapa yang mengutus aku. Karena akan datang malam di mana tidak ada seorang pun lagi bisa bekerja. Lawatan ini kesempatan tuh. Saliling harian
Jadi ada kesempatan nagugui mahula ulau nadinggan olong ni rohan dohot ng panarihon idongan termasuk pagdihigil persalatan beliau di pasok-pasok utama yang besar makamuduhon waso ang ahegeon ang uluan na binuan ni Tuhan Yesus. Amin. Pertanyaan mahika. Maulian rohana dia di Tuhan di hatam na utang yo kami di bola sertikyo di batu roko do waso otoritas ni ahegeo hanguluan na binuan makkoron hanguluan na marbuto na dinggan naguk asunangan soon natin na hidup di Tuhan sooni manang kami isosoy holo hari Tuhan asa huwag kami nilai-nilai kehidupan pertumbuhan tonga-tonga ni kuriam tonga-tonga ni rumah tangga nabi tonga-tonga ni persaoran manang hidup yang marikan say hata na makkehe hata na sitong hata na mangabuli ima hata na luar siang pamanan mabahinan nang dohot nang parsidohotan nani Tuhan suliak ka persaoran nalinggan saya pergugui hati Tuhan mamikiri anak kapi akan minggat asa ado tiap tonon nami Tuhan songon puria songon natora sami songon napanjulu asa ado Tuhan si imoton si halasonon ni akas sujud na mangi songon ni mana nakapakubay sila ulaw ni tonga-tonga ni kuliah Tuhan homa na majuluan ni hati sa homa Tuhan na magluo kami sa lupit na pasok-pasok sujud sa kuliah Malaysia dan saat na magulang ko di akan lansia homa Tuhan masuk-masuk hati sa lupit na hari hiti Tuhan Yesus Kristus. Amin.